Oke, mari kita berdoa, kita satukan hati kita. Terima kasih Tuhan. Dank u Heer. Kami tahu Engkau hadir di tengah-tengah U kami. bent in ons midden. Tuhan, kami membuka hati kami Heer, wij Tuhan. openen onze harten. Kami mengundang Engkau untuk datang Wij di nodigen tengah-tengah u uit. kami. Kami lapar dan haus We akan zijn Engkau hongerig Tuhan. en dorstig naar u. Kami berdoa Tuhan, Wij bidden u, Vader. supaya setiap kami yang datang hari ini Dat elk Tuhan, van ons weer bij u mag tidak komen. pulang dengan keadaan yang sama. Karena kami bertemu dengan Engkau. Karena kami bertemu dengan Engkau Tuhan. Omdat wij u gaan ontmoeten. Raja di atas segala raja. De koning boven alles. Tuhan di atas segala Tuhan. Heer boven alles. Ini kami Tuhan. Hier zijn we, Heer. Kami datang menyembah dan memuji Engkau We Tuhan. komen u om te aanbidden en te prijzen, Heer. Kerajaan-Mu datang hari ini. Uw koning komt vandaag. Di dalam nama Yesus Kristus Tuhan. In de naam van Jezus Christus, Kami Heer. sambut Engkau Tuhan. We roepen u aan, Heer. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Amen. Ja, goedemiddag allemaal. Ik ben blij om jullie gezichten ook weer te zien. Ik zie ook nieuwe gezichten. Welkom in ons midden. Wie wil juichen voor de Heer? Steek de handen op. Wie wil voor hem juichen? Eén, twee. Ik wil juichen voor u, mijn Heer. Mijn blijdschap in mijn hart. Ik wil jubelen voor u, Heer. Mijn hart is vol ontzag. Ik herken u, Heer, mijn God. En ik behoor u toe. Mijn aanbidding is slechts voor u. Wat ik ook denk of voel. En ik ga door de poorten met een loflied. Want ik wil u ontmoeten deze dag. En ik zie alle loven, kijk mijn handen naar u op. Ik prijs u naam, God van de eeuwigheid. Ik wil juichen. Ik wil juichen voor u, mijn Heer. Met blijdschap in mijn hart. Mijn aanbidding voor u, Heer. Mijn hart is vol ontzag. Ik herken u, Heer, mijn God. En ik behoor u toe. Mijn aanbidding is slechts voor u. Wat ik ook denk of voel. En ik ga door de poorten met een loflied. Want ik wil u ontmoeten deze dag. En ik zing u alle lof toe. Kijk mijn handen naar u op. Ik prijs u naam, God van de eeuwigheid. Ja, de Heer is goed. Ja, de Heer is goed. Zijn goedertierenheid is tot de eeuwigheid. Amen. Ja, de Heer is goed. Zijn liefde en zijn trouw zijn tot de eeuwigheid. Amen. En ik ga door de poorten met een loflied. Want ik wil u ontmoeten deze dag. En ik ga door de poorten met een loflied. Want ik wil u ontmoeten deze dag. En ik zing alle lof toe, kijk mijn handen naar u op. Ik prijs u naam, ik prijs u naam.
God van de eeuwigheid. God van de eeuwigheid. Hij regeert eeuwig, amen. Gisteren, vandaag en morgen. Ja. Heer van de eeuwigheid, laat ons uw glorie zien. Heer over hemel en aard, God van Israël. Kom in uw wijsheid en macht, vol van uw glorie en kracht. Hoor naar de roep van ons hart, voor uw heerlijkheid. En ieder zal u zien, wie komt in majesteit. Adonai, Adonai, dan buigt elke knie voor de hoogste Heer. Adonai, Adonai, dan juicht elke tong, u alleen bent Heer. Adonai. Zie Jeruzalem wacht, hef haar lofzang omhoog. Alle volken zien uit naar de dag dat u komt. En hoor hoe Sion zingt, gezegend hij die komt. Adonai, Adonai, dan buigt elke knie voor de hoogste Heer. Adonai, Adonai, dan juicht elke tong, u alleen bent Heer. Adonai. U bent Heer over al wat leeft, u bent Heer over al wat leeft. U bent Heer over al wat leeft, u bent Heer over al wat leeft. U bent Heer. U bent Heer over al wat leeft, u bent Heer over al wat leeft. U bent Heer over al wat leeft, u bent Heer over al wat leeft. En hoor hoe Sion zingt, gezegend hij die komt. Adonai, Adonai, dan buigt elke knie voor de hoogste Heer. Adonai, Adonai, dan juicht elke tong, u alleen bent Heer. Adonai, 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 Adonai. Halleluja. Ik denk, degene die met de last is hier gekomen, die mag het allemaal afleggen. Geef het aan de Heer. Je hoeft het niet zelf te dragen. Hij draagt het voor jou. Al mijn zorgen neem ik mee.
en genees mij. Van er komt, ontmoet mij, Heer. Want dit water brengt nieuw leven en verfrist mij elke dag. Het is een stroom van uw genade, waar u steeds ontmoeten mag. Heere Jezus, neem mijn leven. Ik leg alles voor u neer. Leid mij steeds weer naar het water. Wil u daar ontmoeten, Heer. Al mijn zonden, al mijn zonden, al mijn leven. Oké. Kom en sta in de rivier. Jezus geeft je, hij verwacht je. En hij zegt, ontmoet mij hier. Heere Jezus, neem mijn leven. Ik leg alles voor u neer. Leid mij steeds weer naar het water. Wil u daar ontmoeten, Heer. Heere Jezus. Heere Jezus, neem mijn leven. Ik leg alles voor u neer. Leid mij steeds weer naar het water. Wil u daar ontmoeten, Heer. Heere Jezus, neem mijn leven. Ik leg alles voor u neer. Leid mij steeds weer naar het water. Wil u daar ontmoeten, Heer. Leid mij steeds weer naar het water. Wil u daar ontmoeten, Heer. Als je bij dat water bent gekomen, dan geef je alles aan hem. Zijn wij bereid om ons leven aan hem te geven? Mag ik een amen horen? Geven wij ons leven voor hem? Hem alleen. Give myself away. I give myself away so you can use me. I give myself away. I give myself away. I give myself away so you Can use I give myself away. I give myself away. I give myself away so you Can use me. Here I am. Here I am. Here I stand. Lord, my
myself away so you can use me. Take my heart. Take my heart, Take my life as a living sacrifice. All my dreams, all my plans, Lord, I place them in your hand. I give myself away. I give myself away. I give myself away so you can use me. I give myself away. I give myself away. I give myself away so you can use me. My life. Life It's not my own. To you I belong. I give myself to you. My life is not my own. To you I belong. I give myself to you. My life. My life is not my own. To you I belong. I give myself to you. My life is not my own. To you I belong. I give myself to you. Here I am to worship. Here I am to bow down. Here I am to say that you're my God. You're Altogether lovely and altogether worthy, and altogether wonderful to me. Here I am to Worship. Here I am to bow down. Here I am to say that you're my God. Altogether lovely and altogether worthy, and altogether wonderful to me. Here I am to Worship. Here I am to bow down. Here I am to say that you're my God. You're Altogether lovely, altogether worthy, and altogether wonderful to me. Sing it again, church. Here I am to worship. Here I am to bow down. Here I am to say that you're my God. And altogether lovely, and altogether worthy, and altogether wonderful to me. Here I am. I want to worship you. Here I am. Here I am. We want to worship you, Lord. We want to worship you, Lord. Free us, Father, from the burden that we can sing to you. I
to worship Here I you, am to say that you're my God. worship you. Hallelujah. I want to give my life to Here I am, Lord Jesus. Hallelujah. Ja, Heer. O Heer. worship you, worship you, Here I am, Lord. worship you, Here I am to worship you. Worship you, worship. Lift your hands. We verhogen u, Heer. We worship you. Wij aanbidden u. Here I am to bow down. Here I am to say that you're my God. Altogether lovely and altogether worthy and altogether wonderful to me. Here I am. Ja, Heer, hier ben ik. Here I am to bow down. Here I am to say that you're my God. Altogether lovely, altogether worthy, And altogether wonderful to me. Ja, Heer. We aanbidden u, Heer. We respecteren u, Heer. Want u bent onze God en Vader. Wij komen samen. We aanbidden u, Heer. En wij zeggen dat u Heer en Koning bent. En we zeggen dat u in ons midden bent. Dank u, Heer. We zijn dankbaar, Heer. Ja, we proclamen dat we u gaan verhogen, Heer. Ja, weet, I don't know. Ja, Heer, u bent hier. U bent bereid om elke prijs te aan. Dank u wel, Vader. In de naam van Jezus. We het beste aanbidding geven aan u, Vader God. Laten we een applaus geven voor de Heer. Het beste voor de Heer. Halleluja. Het beste voor de Heer. Ja, Heer, u verdient de beste. U bent waard om geprezen te worden. Halleluja. U bent... Hosanna. Hosanna. Ja, Heer. Halleluja. U bent de koning der koning. U bent de Heer der heren. Dank u, God. Dank u, Vader. In de naam van Jezus Christus bidden wij amen. Gaat u alsjeblieft zitten. Oke, ternyata belum nyala. Oke. Oh, ik wist niet dat hij niet Oké. dat hij uitstond. Oke. Ya, saya senang kita bisa bersama-sama memuji Tuhan. Ik ben heel blij om samen God te Terima aanbidden. kasih Dank- buat worship team yang Dank u wel sudah voor de worship melayani team. kita semua. Ya, oke. Sebelum saya mulai dengan khotbah saya, Voordat ik met de preek begin, nggak ada pelayan anak ya? er zijn veel te veel kinderen hier. Hè? Oke, good. Kita sekarang akan, sebelum saya mulai, saya ingin sekali menyampaikan salam dari suami saya. Voordat ik begin wil ik graag de groetjes geven van mijn Hari ini, echtgenoot, man. hari ini kami di Aachen Vandaag zijn we in Aken. ada kebaktian khusus. Dat is een dienst. Ya, kebaktian khusus karena hari ini jadi
pasangan-pasangan, kurang lebih 11 pasangan hari ini. Ya. Oké, vandaag zijn er 11 koppels. Iya, memperbarui perjanjian nikah. Om hun huwelijk opnieuw te verbinden. Zeg Iya, maar, ja. Ya, jadi hari ini kami sesudah itu ada perayaan dan makan dan pesta bersama. Dus we hadden dat vandaag samen die dienst en ook samen gevierd dat die 11 koppels dus opnieuw hun commitment hebben gegeven. Dan juga terutama ada juga pasangan yang belum pernah diberkati di gereja. Ya. En ook voor de mensen die nog niet getrouwd waren vanochtend, die zijn ook gezegend. Dan mereka punya kesempatan untuk diberkati dan mengucapkan janji mereka di hadapan Tuhan. En ze hadden dus de mogelijkheid om ook bij God hun zegen te vragen. Ya, jadinya ya itu yang saya ingin beritakan dan juga saya baru datang dari Indonesia hari Senin kemarin. Ja, dit wil ik even vertellen. Ik ben ook pas teruggekomen van Indonesië. Iya, saya bersuka cita sekali karena saya punya kesempatan bertemu dengan keluarga saya, terutama mami saya. Ja, ik ben heel blij om te zeggen. Ik ben mijn moeder ontmoet en mijn Ja. familie ontmoet. Hè. Ya, saya bersyukur sekali buat kesempatan ini. Ik ben heel dankbaar voor deze mogelijkheid. Dan juga tentunya bertemu dengan teman-teman atau jemaat yang pernah di Aachen. En natuurlijk was ik ook blij om vrienden te ontmoeten daar in Indonesië of mensen die in Aken zijn geweest, want in Aken is de kerk van hen Ya, dan. Hè. saya sungguh bersyukur sekali. Ik ben heel erg dankbaar. Ya, terima kasih buat doa-doanya sehingga saya bisa pulang balik ke Aachen dan bisa ada di tengah-tengah Bapak Ibu semua. Bedankt voor al jullie gebeden dat ik veilig thuis kon komen en dat ik bij jullie in het midden mag zijn. Iya, oke. Sekarang saya akan mulai dengan khotbah saya. Nu wil ik beginnen met mijn preek. Ya, saya khotbah yang ingin disampaikan hari ini. De preek die ik vandaag wil doorgeven. Ya, yaitu berjudul The Power of Grace Covenant. De titel is De kracht van. Ja, dat komt op het scherm. Ya, De kracht The Power of Grace Covenant. De kracht van het verbond, genadeverbond. Het Genadeverbond. genadeverbond. Ja. Oké, good in German, ja. Oh, oké. Ja. De kracht van het genadeverbond. Oh, I think I have sent the wrong one. It's okay. Good. Oke, good. Jadi hari ini saya ingin menyampaikan khotbah tema ini. Nou, vandaag wil ik deze thema gaan doorgeven. Karena ada satu kuasa di dalam this Grace Covenant. What? Ya, di dalam This what? the power of the Grace kracht, Covenant. de kracht van genadeverbond. Ya, di covenant itu perjanjian, bahasa Indonesia perjanjian itu adalah satu satu perjanjian antara dua belah pihak. Ja, het verbond dat betekent dat er altijd iets is tussen twee partijen. Ya, jadi kalau misalnya suami istri ya Bijvoorbeeld bij man en vrouw. berjanji untuk menikah dan untuk bersama-sama menjalani kehidupan, Man en vrouw spreken af om samen door het leven heen te gaan. itu namanya covenant. Dat is ook een verbond. Dan itu sebenarnya pernikahan itu bukan kontrak ya. Dat is dus een keuze. Het is geen contract, maar Ja. een keuze, commitment. Ya, tetapi pernikahan itu adalah satu covenant. Maar het huwelijk is dus een verbond. Ya, dan demikian juga Tuhan itu punya perjanjian dengan kita semua. En zo ook, de Heer heeft een verbond met ons allemaal. Dan perjanjian yang Allah lakukan itu perjanjian penuh dengan kasih karunia. En het verbond van de Heer is eigenlijk vol van liefde en genade. Ya, dan hari ini saya ingin menjelaskan kuasa di dalam the power of grace covenant. En vandaag wil ik graag duidelijk maken wat dus de kracht is van dat verbond, het genadeverbond. Ya, covenant ini ada di dalam perjanjian baru dan juga ada dalam perjanjian lama. En dit verbond staat in het Oude en het Nieuwe Testament. Tetapi perjanjian perjanjian yang Tuhan berikan itu yang paling terkenal yaitu perjanjian Tuhan berikan dengan bangsa Israel. Maar het allerbekendste verbond, dat is het verbond van God tussen God en Israël. Ya, contohnya juga kepada perjanjian yang Allah lakukan kepada kepada Abraham. Een voorbeeld is het verbond van God tussen God en Abraham. Ya, kita bisa baca. Dat kunnen we bersama-sama. lezen samen in de.
Oke. Di sini ada Bapak Ibu bisa tuliskan ayat ini di dalam Yeremia 31 ayat 31 sampai 33. Nou, jullie kunnen dit opschrijven, Jeremia 31 vers 31 tot en met 33. Ini adalah contoh perjanjian yang Tuhan lakukan terhadap bangsa Israel. Dit is een voorbeeld van een verbond dat God heeft gemaakt tussen God en Israël. Contohnya itu di dalam perjanjian lama. Dit is een voorbeeld van een oude verbond. Di mana Allah berjanji Waar God een verbond maakt. bahwa Dia berkata, mari kita baca saja bersama-sama Laten we dit supaya lebih samen gampang. verlezen. Oke. Ayat 31, sesungguhnya aku datang waktunya, demikian firman Tuhan, aku akan mengadakan perjanjian baru dengan kaum Israel dan kaum Yehuda, bukan seperti perjanjian yang telah kuucapkan dengan nenek moyang mereka pada waktu aku memegang tangan mereka untuk membawa mereka keluar dari tanah Mesir. Perjanjianku ini telah mereka ingkari, meskipun aku menjadi Tuhan yang berkuasa atas mereka. Demikianlah firman Tuhan. En er staat, er komt een dag, in vers 31, zegt de Heer. Kelihatan. Er komt een dag, er komt een dag, zegt de Heer, dat ik een nieuw verbond met de mensen van Juda en Israël zal sluiten. Het zal niet hetzelfde verbond zijn dat ik met hun voorouders sloot toen ik die uit Egypte leidde. Dat verbond hebben zij toen verbroken, hoewel ik voor hen zorgde als een man voor zijn vrouw. Volgende, next. Maar dit is het nieuwe verbond dat ik dan met hen zal sluiten. Ik zal mijn wet in hun harten graveren, zodat zij mij willen eren, dan zal ik werkelijk hun God zijn en zij zullen mijn volk zijn. Ya, di sini kita lihat bagaimana Allah berjanji terhadap bangsa Israel. Nou, hier kunnen we een voorbeeld zien hoe God dus met Israël een verbond sluit. Di sini begitu besar kasih perjanjian Allah terhadap bangsa Israel. Hier zie je hoe groot de liefde van God is om juist een verbond te sluiten met Israël. Manusia bisa mengingkari perjanjiannya. Manusia bisa. Maar mensen kunnen het verbond breken. Tetapi ayat ini sangat jelas bahwa Tuhan tidak mengingkari janjinya. Maar hier is duidelijk geschreven dat God dus niet het verbond wil breken, maar juist doorgaat. Dan itu bahkan Allah menekankan bahwa Dia menaruh Taurat dalam batin mereka dan menuliskannya dalam hati mereka. En in het nieuwe verbond gaat juist God de wet in hun harten graveren bij dat volk. Ya, banyak contoh-contoh yang lain. Ini contoh dalam perjanjian lama dan kita lihat dalam perjanjian baru. Er zijn heel veel voorbeelden van verbonden. Nu gaan we naar het Nieuwe Testament kijken voor een voorbeeld. Ya. Di dalam perjanjian yang baru kita bisa lihat di dalam Lukas 22 ayat 20. Demikian juga dibuatnya dengan cawan sesudah makan. Ia berkata, cawan ini adalah perjanjian baru saudaraku yang ditumpahkan bagimu. Nou, in Lucas hoofdstuk 22 vers 20 kunnen we lezen. En zegt Jezus, na het eten gaf hij hun de beker en zei: deze beker wijn is het teken van Gods nieuwe verbond met jullie. Een verbond dat wordt bekrachtigd door mijn bloed dat zal vloeien als een offer voor jullie. Ya, ini contoh perjanjian Yesus kepada kita semua. Nou, dit is een voorbeeld van een verbond tussen Jezus en ons allemaal. Ya, itu bahwa Allah berkata perjanjian baru oleh darahnya. En God zegt dan hier, dit verbond vanwege dat bloed voor mij. Dan artinya kalau perjanjian yang dilakukan oleh Allah selalu ada darah yang dikorbankan. Dat betekent dus als er een verbond gesloten wordt, dan is altijd bloed bij. Ya, contohnya dulu kalau Allah mengucapkan satu perjanjian, Dia pasti mengorbankan darah dari binatang. Bijvoorbeeld, als God toentertijd in het verleden een verbond sloot, dan is altijd weer bloed van dierenoffers erbij. Ya, karena jadi itu yang menjadi perjanjian Allah digambarkan dalam perjanjian lama dan baru. Dat was een soort voorbeeld voor dat bloedvloei van de dieren, een voorbeeld voor het toekomstige verbond. Ja. Bij het nieuwe verbond, waar ook bloed gevloeid is. Ya, contoh yang lain yang terakhir, ya. Een laatste voorbeeld. Bahwa yang ketiga yaitu tentang Daud dan Yonatan. Ja. Di dalam 1 Samuel 18 ayat 3. Een ander voorbeeld is tussen Jonathan en David. Kunnen we lezen in 1 Samuel hoofdstuk 18 vers 3. Ya, di sini Yonatan mengikat perjanjian dengan Daud karena ia mengasihi dia seperti dirinya sendiri.
Nou, hier staat, Jonathan bezegelde die vriendschap door David zijn mantel, harnas, zwaard, boog en gordel te geven. Ya, jadi saya memberi beberapa contoh di mana Alkitab menjelaskan tentang perjanjian. Dus ik heb hier een paar voorbeelden gegeven hoe God dan voorbeelden van verbonden in de Bijbel. Jadi di dalam firman Tuhan banyak sekali covenant-covenant perjanjian yang diucapkan. Er zijn heel veel voorbeelden genoemd. Ya, dan hari ini sebagai topik utama yaitu saya akan bercerita mengambil contoh dari Mephiboset. Ja, vandaag wil ik juist meer vertellen over het verbond van Mephiboset. Iya, Mephiboset. Jadi Daud adalah sahabat daripada Yonatan. Nou, David is een beste vriend van Jonathan. Dan Daud begitu mengasihi Yonatan juga. Nou, Jonathan houdt ook heel veel van David. Jadi dia ingat sekali perjanjian yang sudah Yonatan lakukan terhadap dia. Ja, en David houdt ook veel van Jonathan en dat hij ook echt dat niet vergeet. Ya, jadi Daud ingin menyatakan kasihnya dia kepada Yonatan. Nou, David die houdt het verbond met Jonathan en zegt. Ya, karena itu dia mencari Mephiboset. Dan zoekt dus David herinnert dat verbond met Jonathan en hij zoekt Mephiboset. Karena Mephiboset adalah keturunan daripada Yonatan. Omdat Mephiboset een nakomeling is van Jonathan, of een nageslag is van Jonathan. Oke, mari kita lihat bersama-sama di dalam 2 Samuel 9 ayat 1. Nou, laten we even kijken naar 2 Samuel hoofdstuk 9 vers 1. Berkatalah Daud, masih adakah orang yang tinggal di keluarga Saul, maka aku akan menunjukkan kasihku kepadanya oleh karena Yonatan. Nou, na enige tijd vroeg David zich af of nog familieleden van Saul in leven waren, want hij wilde hen goed behandelen zoals hij Jonathan had beloofd. Ya, di sini sangat jelas bahwa ada ikatan perjanjian antara Yonatan dengan Daud. Nou, hier kun je echt duidelijk zien hoe sterk dat verbond tussen David en Jonathan is. Daud sangat mengasihi Yonatan. En dat David echt veel van Jonathan houdt. Dan dia ingin menunjukkan kasihnya kepada Yonatan. En hij wilde dus ook Jonathan goed behandelen. Karena itu dia mencari adakah keluarga daripada Saul, ada daripada Yonatan yang masih hidup. En hij liet dat zien om echt te zoeken naar familieleden van Jonathan. Karena Daud begitu mengasihi Yonatan. Omdat David zoveel van Jonathan houdt. Dan karena itu kita baca bersama-sama satu pribadi yang kita belajar bersama-sama yaitu Mephiboset. En daar kunnen we samen even lezen, daar kunnen we van leren, van Mephiboset. Ya, di dalam 2 Samuel 4 ayat 4. In 2 Samuel 4 ayat 4. 2 Samuel 4 vers 4. Di sini kita baca bersama-sama. Ya. Yonatan anak Saul mempunyai seorang anak laki-laki yang cacat kakinya. Ia berumur 5 tahun ketika datang kabar tentang Saul dan Yonatan dari Yisrael. Inang pengasuhnya mengangkat dia pada waktu itu lalu lari. Tapi karena terburu-buru larinya, anak itu jatuh dan menjadi timpang. Ia bernama Mephiboset. Er leefde ook nog een kleinzoon van koning Saul. Hij heette Mephiboset en was een zoon van Jonathan. Op het moment van de slag bij Jezreel, waarin Saul en Jonathan sneuvelden, was deze Mephiboset 5 jaar oud. Toen het nieuws over de nederlaag de hoofdstad bereikte, vluchtte de verzorgster met het kind. Maar in haar haast viel zij en liet het kind vallen. Zo raakte Mephiboset verlamd. Oke, jadi Mephiboset itu anak daripada Yonatan. Dus Mephiboset is een kind van Jonathan. Dan apa yang terjadi? Mephiboset itu ketika dia masih kecil. En wat er gebeurde met hem toen hij klein was. Dia tuh dibawa oleh inang pengasuhnya. En werd hij door een verzorgster meegenomen. Dan karena berlari cepat-cepat. En vanwege het rennen. Terus anak yang kecil ini kira-kira 5 tahun terus jatuh. Dus op een gegeven moment door het rennen verongelukte de kind en het kind viel. Sejak saat itu Mephiboset menjadi timpang. Vanaf dat moment was Mephiboset verlamd. Jadi kehidupan Mephiboset itu seperti anak yang sial. Dus eigenlijk dat leven van Mephiboset is eigenlijk gewoon een pech. Ya, karena apa? Karena dia itu menjadi timpang. Vanwege verlamming. Dan Mephiboset ini sangat kasihan hidupnya. Het is heel zielig voor Mephiboset. Sebenarnya dia tidak bisa berbuat apa-apa. Karena apa? Karena dia jatuh. Eigenlijk kan hij maar niks doen omdat hij gevallen is. Jadi Mephiboset adalah seorang yang merasa menjadi korban dalam hidupnya. Dus Mephiboset voelt echt een soort slachtoffer
Mungkin dia leven. berpikir, oh saya ini orang yang korban. Saya tidak melakukan apa-apa, tapi saya jatuh, akhirnya saya lumpuh. Misschien denkt u wel, ik ben een slachtoffer van het leven, ben gevallen en verlamd geworden. Jadi Mephiboset itu merasa orang yang dia merasa malu. Dus Mephibosheth kan wel gewoon voelen dat hij verlegen is en schaam. Dia voor juga geschaamte. merasa tidak dikasih karena kalau orang timpang itu ya pada zaman itu juga merasa ya tidak ada artinya. Hij kan ook gewoon echt ongewenst, ongeliefd voelen, omdat in die tijd verlamde mensen weinig betekenis hadden in de maatschappij. Jadi Mephiboset itu adalah satu pribadi yang benar-benar penuh dengan kemaluan, perlu dengan malu, perlu dengan rasa penolakan dan perlu merasa oh hidup saya sial sekali. Dus Mephibosheth kan echt vol gevoel hebben van ik ben waardeloos, ik ben niks, ik ben pech. Dat Ya, is zijn gevoel. dan orang-orang sekitarnya tidak pernah ada orang yang sungguh-sungguh memperhatikan dia dan benar-benar punya melihat kepada dia. En in zijn omgeving waren ook echt niemand mensen die echt naar hem omkeek. Ya dia adalah seseorang yang nobody, tidak ada artinya buat orang lain ya. Hij was zeg maar een soort niemand in de maatschappij, dus niemand keek naar hem om. Tetapi firman ini berkata bahwa Daud mencari Mephiboset. Maar in de Bijbel lezen we dat David juist die Mephibosheth aan het Semua zoeken orang was. lupa dan tidak ada yang mau tahu tentang Mephiboset. Iedereen was Mephibosheth vergeten, Tetapi Daud ingat terhadap perjanjian yang dia lakukan terhadap Jonathan. maar David herinnerde zijn verbond met Jonathan. Dan dia mencari Mephiboset. En hij was op Mephibosheth aan het zoeken. Semua orang lupa dengan Mephiboset. Iedereen was met hem vergeten. Tidak ada yang pernah menginginkan Mephiboset. Geen enkele was aan hem aan het denken. Tetapi Daud mencari dia. Maar David zocht hem juist. Karena apa? Perjanjian yang dilakukan oleh Daud itu adalah perjanjian kasih karunia. Omdat het verbond wat David met Jonathan gesloten was een verbond vanuit liefde. Mari kita baca kembali ayat ini menjelaskan sedikit tentang Mephiboset. Yaitu di dalam 2 Samuel 9 ayat 5 sampai 7. En laten we even lezen bij 2 Samuel hoofdstuk 9 vers 5 tot Sesudah itu Raja Daud menyuruh mengambil dia dari rumah Makir bin Amel dari Lodebar. Dan Mephiboset bin Yosafat bin Saul masuk menghadap Daud. Ia sujud dan menyembah kepada Daud. Mephiboset, jawabnya, ini hamba tuanku. Kemudian berkatalah Daud kepadanya, janganlah takut sebab aku pasti akan menunjukkan kasihku kepadamu oleh karena Yonatan ayahmu. Aku akan mengembalikan kepadamu segala ladang Saul nenekmu dan engkau akan tetap makan sehidangan dengan aku. Er staat, koning David ontbood daarop Mephibosheth, de zoon van Jonathan, de kleinzoon van Saul. Mephibosheth verscheen voor de koning en boog zich heel diep voor hem neer. Maar David zei, wees maar niet bang. Ik heb u gevraagd hier te komen, omdat ik iets goed voor u wil doen, wegens mijn eed aan uw vader Jonathan. Ik zal al het land dat van uw grootvader Saul was aan u teruggeven en u zult geregeld bij mij te gast zijn aan tafel. Ya, di sini dikatakan bahwa Mephiboset itu tinggal di Lodebar. Hier wordt geschreven dat Mephibosheth uit Di ayatnya Lodebar. Lodebar komt. Ya, dikatakan bahwa Mephiboset tinggal di Lodebar. Lodebar itu artinya dari kata barren atau artinya kering gitu ya, atau tidak ada kehidupan. Ja, en hij komt dus uit Lodebar en dat woord betekent dat droogte betekent. Tandus gitu. Ja, Ya, kering kerontang ya. Jadi nggak ada kehidupan. droog, geen leven. Jadi Mephiboset itu hidupnya itu benar-benar kering. Dus het leven van Mephibosheth was gewoon Dia droog. tidak ada kehidupan. Hij heeft gewoon geen leven. Dan semua orang tidak ada yang ingat dengan dia. En al die mensen dachten niet aan hem. Tetapi hier kita melihat ayat ini bahwa Daud mencari dia. Maar we zien hier dat David juist hem zocht. Daud memanggil Mephiboset. En David riep naar hem. Mephiboset. Dia menghampiri Mephiboset. En David riep naar Mephibosheth. Daud mengambil Mephiboset dari kehidupan yang malu, yang tertolak, yang tidak diingat oleh orang. David riep Mephibosheth toen hij nog dat hij een leven leefde waar hij niet geliefd was en in een droogte leefde. Juist in die situatie roept David hem. Dan di ayat ke-8
En in de 8e vers, Lalu sujudlah Mephiboset dan berkata, apakah hambamu ini sehingga engkau menghiraukan anjing mati seperti aku? Ayat 8 ya. ja, Udah? nee. Opnieuw boog Mephiboset zich voor de koning neer. Waarom is de koning vriendelijk voor zo'n dode hond als ik, riep hij uit. Ya, di sini coba bayangkan bahwa Mephiboset merasa dirinya seperti anjing. Hier kun je een beetje voorstellen hoe Mephiboset zich voelde, leven als Jadi een dode anjing hond. adalah binatang yang jijik, Een hond is zeg maar een verachtelijke yang dier terhina. die beledigd wordt. Jadi bayangkan Mephiboset hidupnya pasti banyak kecewa. Kun je gewoon voorstellen hoeveel teleurstelling Mephiboset in zijn leven heeft Dan ervaren. juga merasa tidak penting dan sangat tidak berarti. En ook het gevoel van dat hij niet belangrijk is en geen betekenis heeft. Sampai dia merasa dia itu seperti anjing. Totdat hij zelf voelt dat hij net als een dode hond is. Dan dia merasa tidak layak di hadapan Daud. En hij voelt zich gewoon helemaal niet waardevol tegenover Kenapa David. ada Daud yang mencari dia? Waarom zoekt David nou juist mij? Dan karena ada perjanjian kasih karunia. En dat is omdat het gewoon het verbond van Antara liefde van Daud David dengan en Jonathan. Cerita ini menceritakan tentang kasih karunia, perjanjian kasih karunia Tuhan dengan kita. En dit is een voorbeeld hoe Gods liefdeverbond met ons is. Saya tunjukkan beberapa ayat lagi, kemudian kita akan masuk dalam beberapa poin. Ya. We gaan nog een paar versen laten zien. Voordat ik naar het volgende punt Di ga. sini dikatakan bahwa Mephiboset, cucu daripada bahwa cucu tuanmu ini akan tetap makan sehidangan dengan aku. Ja, hier zie je dat vanaf dat moment zat Mephiboset regelmatig met koning David aan tafel alsof hij een van zijn eigen zonen was. Ya, ayat-ayat ini menjelaskan bahwa Daud ingin sekali duduk bersama dengan Mephiboset. Hier kun je zien hoe graag David met Mephiboset samen aan tafel wilde zitten. Jadi Mephiboset itu benar-benar dihargai oleh Daud. Dus Mephiboset werd echt gewaardeerd door David. Echt als iemand gezien, zeg maar. Walaupun dia lumpuh, Terwijl hij verlamd is. tetapi Allah menunjukkan kasih karunia yang ditunjukkan oleh Daud kepada Mephiboset. Ja, maar God die had die liefde gegeven aan Mephiboset via David. Ya, di sini kita belajar bahwa kasih karunia Tuhan itu besar buat kita. Hier kun je zien hoe groot de liefde van God tegenover ons is. Yang menceritakan tentang kasih karunia Tuhan terhadap kita. Ja, om te laten zien hoe groot de liefde van God is tegenover ons. Mari kita baca apa yang kita bisa belajar dari cerita Mephiboset ini. Laten we nog meer lezen, wat we meer kunnen leren van hier. Yang kita lihat pertama hier di sini, Hier kun je zien bahwa Mephiboset mengajak Daud untuk duduk bersama-sama, hier kun je zien hoe David Mephiboset untuk uitnodigt makan bersama-sama. om samen te eten. Dan kita lihat yang pertama, apa yang kita bisa pelajari dari cerita Daud ini. En hier, wat kunnen we vanuit hier leren van het verhaal van David? Oh, ya, bahwa kasih karunia Tuhan ya menemukan kita bahkan ketika tidak mencari Dia. De genade van God die vindt ons terwijl wij ook niet naar hem zoeken. Seperti Daud mencari Mephiboset. Zoals David Mephiboset zocht. Daud tidak berhenti mencari Mephiboset sampai dia bertemu. David stopte niet met hem te zoeken totdat hij hem ontmoet had. Sebenarnya Mephiboset itu tidak kepikir ada Daud yang mencari dia. En eigenlijk dacht Mephiboset helemaal niet aan dat David hem zou zoeken. Demikian juga dengan hidup kita. En zo ook in ons leven. Mungkin tidak ada orang yang benar-benar mencari kita. Misschien zijn er wel mensen die niet echt ons zoeken. Tetapi Allah yaitu Yesus Kristus Maar God, juist Jezus itu Christus, datang ke dunia. die komt juist naar deze Dia wereld mencari kita. en zoekt Dia ons. memberi hidupnya buat kita. En geeft zijn leven voor Kita ons. hidup tidak ada artinya. Kita penuh dengan dosa. En ons leven heeft eigenlijk geen waarde, vol van zonde. Tapi Tuhan Yesus tidak pernah berhenti mencari hidup kita. Maar Jezus is nooit opgehouden om ons te zoeken. Kita mungkin lumpuh seperti Mephiboset. Misschien zijn we wel verlamd zoals Saya nggak tahu Mephiboset. bagaimana kehidupan bapak dan ibu. Ik ken jullie leven natuurlijk niet, Mungkin mevrouw. bapak ibu punya pengalaman yang berkata, oh saya ini akibat daripada diperkosa.
Misschien ben ik, een van jullie heeft het verhaal van dat hij ooit verkracht is geweest. Atau bapak ibu saya tidak pernah benar-benar mengasihi saya, tidak pernah saya diinginkan. Of misschien het gevoel van dat mijn ouders nooit om mij gegeven hebben. Mungkin kita punya tragedi dalam hidup kita seperti Mephiboset. Of misschien dat we hetzelfde mee hebben gemaakt als Mephiboset. Kita tidak pernah berharap kita bisa lumpuh, tetapi kita jatuh karena orang lain. Dat we nooit goede hoop hebben, maar we zijn gevallen door Kita andere banyak mensen. kecewa, banyak kekesalan. Veel teleurstellingen, veel fouten. Tetapi satu hal yang kita perlu ingat, Maar één ding moeten we niet bahwa vergeten. Tuhan mencari kita. Jezus zoekt ons. Mungkin hidup kita hancur karena orang lain atau karena situasi dalam hidup kita. Misschien is ons leven zo gebroken door de situatie of door andere Tapi dari mensen. cerita Mephiboset ini, Maar uit het verhaal van Mephiboset, kita tahu ada Yesus yang mencari dan kita. weten we dat Jezus juist Yang ons zoekt. dia mencari kita walaupun kita tidak mencari dia. Maar hij zoekt juist ons terwijl wij niet hem zoeken. Tahu kalau kita bisa kenal Yesus bukan karena kita mencari Yesus. Weet je hoe we Jezus gaan leren kennen? Niet omdat we hem zoeken, Tetapi Yesus yang tidak pernah berhenti mencari hidup kita. maar omdat Jezus nooit opgehouden is om ons te zoeken. Ya, yang kedua sekarang. Oh, Het terima punt kasih. 2. Ya. Yang kedua kita bisa belajar dari hidup Mephiboset. Het tweede punt wat we van het leven van Mephiboset kunnen leren. Ya, kita bisa lihat bahwa bagaimana kasih karunia Tuhan mengampuni kita. Hoe Gods genade juist ons vergeeft. Ya, walaupun kita tidak layak untuk menerima pengampunan ini. Terwijl we eigenlijk niet echt verdiend hebben om vergeven te worden. Ya, kita tahu bahwa Daud itu mengalami hidup yang tidak mudah. We weten uit het leven van Davids leven dat hij niet echt een makkelijk leven heeft gehad. Karena apa? Selama Daud hidup, Want hoe lang David geleefd heeft. yaitu Raja Saul ingin membunuh dia. Want tijdens het leven van David was koning Saul op zoek naar deze David om hem te vermoorden. Jadi Mephiboset itu cucu daripada Saul. Mephiboset is het kleinzoon van deze Saul. Iya, jadinya Saul itu opa Mephiboset ya. Dus Saul is de opa van Mephiboset. Jadi sebenarnya Daud itu bisa merasa kesal sekali dan juga bisa sakit hati terhadap Saul. Dus eigenlijk kan David ook echt heel boos of heel teleurstellend zijn tegenover Saul. Karena apa? Karena Saul berusaha berkali-kali membunuh Daud. Omdat Saul heel vaak geprobeerd heeft om David te vermoorden. Dan sebenarnya Daud itu bisa sakit hati terhadap Mephiboset. Dus eigenlijk kan dus David ook pijn in het hart hebben tegenover Mephiboset. Karena apa? Karena opanya itu begitu jahat terhadap dia. Omdat zijn opa juist heel slecht was tegen David. Tetapi Daud teringat perjanjian dia dengan Jonathan. Maar David herinnert aan het verbond wat hij met Jonathan heeft Dan gemaakt. karena itu walaupun sebenarnya Mephiboset tidak layak untuk diampuni. Eigenlijk dat Mephiboset niet verdiend was om te vergeven. Dan juga sebenarnya Daud tidak pernah berhutang untuk mencari Mephiboset. Dus, Daud tidak punya keharusan untuk mencari Mephiboset. David heeft eigenlijk geen reden of geen, heeft hij niet, hoe zeg je dat? Ja, eigenlijk hoeft hij niet naar Mephiboset te gaan Atau om te menunjukkan vergeven. mercy atau kasih karunia. Ja, David hoeft helemaal niet echt genade of te tonen aan Mephiboset. Iya, tetapi karena perjanjian kasih karunia Maar eigenlijk alleen om het verbond wat hij gemaakt heeft met Jonathan. dan Mephiboset mengalami pengampunan. En daarom heeft juist Mephiboset vergiffenis Walaupun ervaren. keturunan sebelumnya itu melukai dan juga sangat jahat terhadap Daud. Terwijl juist Saul heel slecht was tegen David. Demikian juga dengan hidup kita. En zo ook bij ons leven. Dari pelajaran ini kita bisa belajar bahwa Allah memberikan kasih karunia buat kita. Hier kunnen we ook gewoon leren hoe God zo groot genade is tegenover ons. Sebenarnya Tuhan Yesus tidak perlu mati buat kita. Eigenlijk is het niet eens nodig dat Jezus voor ons zou sterven. Is helemaal niet echt. Ja, Dan nodig. Tuhan Yesus itu sebenarnya tidak harus untuk memberi hidupnya dan mengampuni kita. Eigenlijk had Jezus dat niet hoeven te doen om zijn leven te geven aan ons.
Tetapi karena perjanjian kasih karunia daripada Allah dan bangsa Israel. Maar juist omdat hij een verbond heeft gemaakt Dan met kita adalah Israël. keturunan Abraham. En daarom zijn wij nakomeling van Abraham. Tuhan itu mengampuni kita. Juist daarom wil God ons Dia vergeven. memberikan hidupnya di kayu salib supaya darahnya itu bisa mengampuni kita. Hij wil juist sterven aan het kruis, zodat bloed ons kan vergeven. Sebenarnya kita layaknya mati. Eigenlijk zijn we gewoon als dood. Tetapi Tuhan menunjukkan kasih karunia buat kita. Maar juist de genade van God heeft ons vergeven. Seperti Daud menyatakan kasih karunia-Nya kepada Mephiboset. Zoals David zijn genade aan Mephibosheth heeft gegeven. Oke. Ini yang kedua yang kita bisa belajar dari cerita Mephiboset. En dit is het punt 2 wat we kunnen leren van het leven van Bahwa Mephibosheth. kasih karunia Tuhan mengampuni kita. Gods genade vergeeft ons. Bahkan ketika kita tidak pantas atau tidak layak mendapatkannya. Zelfs als we het gewoon niet verdiend eigenlijk hebben. Oke, yang ketiga kita lihat Punt 3. ya, bahwa kasih karunia Tuhan mengasihi kita bahkan ketika kita tidak layak. En Gods genade houdt zoveel van ons, zelfs als we het niet waard waren. Ya. Jadi sebenarnya di sini Daud membawa Mephiboset keluar dari isolasi. Nou, eigenlijk hier zie je dat David Mephibosheth uit zijn isolatie brengt. Ya, seperti saya cerita sebelumnya, Mephiboset itu hidup di dalam Lodobar yang artinya kering, tandus, benar-benar seperti padang gurun. Zoals ik net vertelde, Mephibosheth leefde in die stad, dat heette droogte, dus gewoon echt heel droog was daar. Dan dia hidup di dalam merasa hidupnya tidak layak, tidak ada gunanya, dan saya ini korban daripada masa lalu saya. Ja, en hij had echt gewoon het gevoel dat hij zijn leven niet waard was en dat hij gewoon een slachtoffer is van al die ongelukken die hij meegemaakt heeft en verlamd is, waardeloos. Ya, dan Mephiboset itu lumpuh. En dat hij verlamd is. Dan orang lumpuh itu dia merasa ya saya ini tidak ada artinya. En dat gevoel is dan dat hij waardeloos is. Saya tidak sempurna. Ik ben niet perfect. Saya tidak bisa jalan dengan benar. Ik kan helemaal niet goed lopen. Tetapi Daud menunjukkan kasihnya kepada Mephiboset. Maar David toonde juist tegenover Mephibosheth. Walaupun engkau lumpuh, walaupun engkau tidak bisa, engkau timpang. Hoewel je verlamd en niet kan lopen bent, Aku mengasihi engkau. hou ik toch van jou. Dan aku menerima engkau apa adanya. En ik accepteer gewoon alles wat voor jou Saya is. tidak tahu bagaimana keadaan Bapak dan Ibu semua. Ik weet niet hoe het met jullie staat. Kita juga punya ketimpangan-ketimpangan dalam hidup kita. Misschien hebben we ook wel een verlamd gevoel in ons Mungkin ada leven. hidup kita yang tidak sempurna, kesalahan, mungkin juga hal yang kita malu terhadap diri kita sendiri. Misschien is er wel iets in jouw leven dat het je verlamd maakt en ook schaamte geeft. Atau juga masa lalu kita yang tidak membuat kita merasa oh saya ini tidak ada artinya. En misschien door de problemen krijg je het gevoel dat je toch geen, Atau saya tidak layak untuk dikasihi. dat je niks waard bent of dat je Tapi niet. hari ini saya mau berkata kepada Bapak dan Ibu Maar vandaag wil ik tegen jullie zeggen, mevrouw, bahwa Allah mengasihi Bapak dan Ibu. God houdt juist van jullie. Mengasihi saya dan mengasihi Bapak Ibu semua. God houdt van iedereen van ons, van jullie en Walaupun van mij. mungkin kita timpang. Misschien zijn we wel verlamd. Mungkin ada hal-hal yang tidak sempurna dalam hidup kita. Misschien is er wel iets wat niet Mungkin perfect kita is in het leven. seringkali jatuh dalam dosa berkali-kali. Misschien ben je wel heel vaak gevallen in dezelfde Kita zonde. merasa bahwa saya tidak layak. En misschien voel je waardeloos. Saya ini memang orang yang tidak bisa berhasil. Ik ben gewoon iemand die geen succes heeft. Tapi hari ini saya mau katakan Maar vandaag zegt bahwa Jezus, kasih karunia datang kepada Bapak Ibu semua. de genade van Jezus komt juist naar jullie. Dan dia berkata bahwa dia mengasihi kita semua. En hij wil zeggen, hij houdt van jullie allemaal. Apapun yang kita sudah lakukan. En wat je ook gedaan hebt, Apapun kekurangan kita. wat je ook tekort hebt, Apapun ketidaksempurnaan kita. wat ook niet perfect is in je Kasih leven, Allah tidak berubah. de liefde van God Dia verandert niet. mengasihi kita bukan karena kita sempurna. Hij houdt van ons niet omdat wij zo perfect Bukan zijn. karena kita bisa berdoa, bisa menyanyi dengan bagus, bisa melayani dengan luar biasa. Hij houdt van ons niet omdat we zo mooi kunnen zingen of goed kunnen praten en dienen. Dia mengasihi kita karena kita anak-anaknya. Maar hij houdt juist van ons omdat we juist zijn Dan kinderen mungkin kita zijn. pikir,
Tuhan tidak pernah mengasihi saya dan menerima saya. Maar misschien heb je het gevoel van, ach, de Heer houdt niet van mij. Terlalu banyak hal yang kurang dalam hidup Er zijn saya. zoveel dingen in mijn leven die gewoon Dan tekort masa schieten. lalu saya juga tidak mungkin bisa dirubah lagi. En het probleem van vandaag, dat kan niet veranderd worden. Mungkin kita berpikir saya sudah begini jadinya, saya sudah jelek begini, mana bisa ada kehidupan yang baru lagi. Misschien denk je, oh, zo klein, hoe kan nou mijn leven echt goed iets betekenen? Tetapi kita lihat bahwa kasih karunia Maar in de Tuhan liefde itu van de Heer, mengasihi kita walaupun kita merasa tidak layak. maar de liefde van de Heer die houdt zo toch van ons, ondanks we het niet waard zijn. Yang keempat, Het vierde punt. apa yang kita belajar dari cerita Mephiboset? Uit het verhaal van Mephiboset. Bahwa anugerah Tuhan menyediakan bagi kita. Gods genade zorgt voor ons, Bahkan ketika kita tidak bisa membalasnya. zelfs als we het niet terug kunnen betalen. Jadi God grace provide us even when we cannot repay it. Ya. Ja. Ja. Dus Gods genade die zorgt juist zo voor ons, zo groot, en dat we niet eens terug kunnen betalen. Di sini kita lihat bagaimana Daud itu mengajak Mephiboset makan. Hier kun je zien hoe David Mephiboset uitnodigt om mee te eten. Dia mengajak, kom, mari makan. Hij zegt, Mephiboset, Mari kom duduk hier. bersama dengan saya. Kom samen met mij te zitten aan Ini tafel. semua makanan kamu boleh Kijk, makan. dat is al het eten wat je mag nemen. Dan apa yang saya makan, kamu boleh makan. En wat ik mag eten, mag jij ook allemaal eten. Lihat bagaimana Tuhan itu mencukupi kita. Hij laat zien hoe goed genoeg is voor hem Saya allemaal. nggak tahu apa yang menjadi kekhawatiran Bapak dan Ibu semua. Ik ken jullie zorgen natuurlijk niet. Tetapi ada janji Allah yang luar biasa. Maar het verbond, Bahwa Allah menyediakan segala sesuatu yang kita perlukan. maar ik ken jullie problemen niet, maar God die voorziet in alles wat jullie nodig hebben. Dia mengajak kita, mari duduk bersama dengan saya. Hij nodigt ons uit aan tafel te zitten, Makan bersama dengan saya. samen te eten met mij. Dan itu janji Tuhan. Dat is het Mungkin verbond kita van de tidak Heer. bisa membalas kembali apa yang Tuhan berikan. Misschien kunnen we niet teruggeven aan God, Tetapi Tuhan itu tidak melihat apa yang kita bisa bayar. maar God die kijkt niet over wat je terug kan Dan geven. itu namanya kasih karunia. Maar dat is dus Gods genade. Allah mengajak kita untuk duduk bersama dengan Dia. Gods genade is gewoon dat je gewoon samen met hem kan Allah ingin zitten. memberkati kita. Deze God die wil juist Saya tidak geven en tahu delen. apa yang Bapak Ibu perlukan. Ik weet niet wat jullie persoonlijk Tapi nodig hebben. satu hal saya lihat dalam janji ini. Maar één ding kan ik lezen hier uit dit Bahwa Tuhan verbond. mengajak kita semua untuk duduk bersama dengan Als, Dia. als God juist ons uitnodigt aan tafel. Mungkin makanan yang kita perlukan untuk tubuh kita. Misschien hebben we eten nodig voor ons Untuk lichaam. jiwa kita. Of voor onze ziel. Mungkin kita capek, mungkin kita lelah, kita banyak ketakutan, kekhawatiran. Misschien zijn ze wel moe, vermoeid of heel veel zorgen hebben in ons Tapi leven. Tuhan sediakan firman-Nya, Tuhan sediakan kasih karunia buat kita. Maar het woord van God is dus dat hij heel veel lief heeft. Tuhan sediakan hikmat buat kita. En God die geeft wijsheid. Dan juga tentunya Tuhan juga mencukupi apa yang kita perlukan. En hij geeft ook gewoon genoeg wat wij nodig hebben. Mungkin banyak kita mengalami finance problem. Misschien ervaren we wel financiële Tapi ada problemen. janji Tuhan di sini. Maar dat is een verbond van de Heer hier. Bahwa Tuhan ingin menjadi provider, mencukupi kehidupan kita. Hier het verbond is dat God echt geeft zoveel we nodig hebben. Di sini kita lihat bahwa Daud menyediakan semua yang Mephiboset perlukan. Hier kun je zien hoe David met Mephiboset omgaat, dat Mephiboset gewoon genoeg heeft. Karena itu Mephiboset merasa, wow, saya ini anjing, masa saya diajak makan sama raja. Want Mephiboset had het gevoel van, nou ik als een dode hond, hoe kan een koning mij uitnodigen aan tafel? Dan kita tahu bahwa Allah mengundang kita makan bersama dengan Dia. Zo, hij wist niet dat God juist hem uitnodigt om Halleluja. aan Ja. tafel te zitten. Itu satu undangan yang luar biasa. Dit is een super mooie uitnodiging. Dan yang kelima kita lihat En het vijfde punt wat we kunnen zien, bahwa kasih karunia Tuhan Gods genade merestorasi kita herstelt ons, walaupun kita tidak layak menerimanya. zelfs als we het niet verdienen. Ya, di sini kita lihat gimana di ayat sebelumnya kita lihat Hier kunnen we zien bahwa Daud mengembalikan semua milik tanah daripada Yonatan. hier kun je gewoon zien hoe David allemaal teruggeeft aan Mephiboset. Sebenarnya Daud itu bisa simpan, ya.
Ja, eigenlijk kan David alles voor zichzelf houden. Tapi di ayat yang sebelumnya kita baca bahwa Daud mengembalikan semua yang milik milik keluarga daripada Mephiboset. Maar we lezen zo meteen hoe David juist teruggeeft wat eigenlijk aan Mephibosheth's familie hoorde, Ya, toebehoorde. iblis menghancurkan hidup kita. De duivel die kan ons leven kapot Adam dan maken. Hawa jatuh dalam dosa. Adam en Eva die vielen in zonde. Sejak itu dosa manusia itu masuk dalam hidup kita. Sinds die tijd is de zonde in ons leven gekomen. Tetapi Yesus datang memberikan hidupnya buat Maar kita. Jezus komt om ons te redden Untuk van de zonde. merestorasi hidup kita kembali. Om juist ons leven te herstellen. Demikian juga Allah ingin merestorasi hidup kita. En zo God dus ons leven herstelt. Tuhan memberikan kuasa buat Adam dan Hawa. En God die geeft juist kracht voor Adam en Eva. Karena kita diciptakan segambar dan serupa dengan Omdat wij Allah. naar zijn beeld geschapen zijn. Dan demikian juga Tuhan lakukan restorasi buat kita semua. En ook dat God juist ons alle leven restaureert. Dia ingin kembalikan semua hak, semua yang tercuri dalam hidup kita. Hij wil juist gewoon alles teruggeven wat eigenlijk ons toebehoorde. Karena dia terikat dengan perjanjian kasih karunia. Omdat hij dus aan het verbond denkt. Karena kita keturunan Abraham. En wij zijn juist nakomeling van Dan Abraham. berkat-berkat itu turun dalam hidup kita. En de zegenen van het leven die Dan komen juist Tuhan tidak ons. pernah lupa akan hal itu. En God vergeet dat verbond niet. Dan sama seperti Daud mengembalikan semua yang jadi milik daripada keturunan daripada Mephiboset. Zoals David gewoon alles teruggeeft wat eigenlijk Mephibosheth's familie toebehoorde. Yesus mati supaya dia bisa mengembalikan kehidupan yang Allah berikan buat kita. En Jezus is gestorven om gewoon terug te geven wat ons toebehoorde. Dan dia bayar semua lewat di atas kayu salib. En hij heeft alles betaald aan het kruis. Supaya kita yang percaya kepada dia Zodat wij in hem geloven boleh punya kehidupan. dat we een mooi leven hebben. Dan kita tidak hidup seperti Mephiboset di dalam isolasi, di dalam dosa. Dat wij niet zoals in Mephibosheth's leven zijn in isolatie en in een zonde zijn. kutuk daripada dosa. Of dat we in vervloekt blijven. Nee. Dan cerita daripada Daud ini menggambarkan bahwa Allah merestorasi kita Maar kembali. hier kunnen we lezen hoe God het leven van de mensen herstelt. Apa yang sudah Allah berikan buat hidup kita, Wat heeft dan God aan ons gegeven? yang sudah dicuri iblis, Tuhan kembalikan lewat kematian dan kebangkitan Kristus. En dat zal dan gewoon teruggegeven worden door het sterven en Luar opstanding van de biasa, Heer Jezus. bukan? Ja. Geweldig hè, van de Heer. Yang terakhir, Het laatste punt. bahwa apa yang kita bisa belajar daripada Mephiboset, Wat we ook kunnen leren van het leven van bahwa Mephibosheth. kasih karunia Allah mengadopsi kita ke dalam keluarganya. Ja, Gods genade neemt ons op in zijn familie, zelfs toen wij zijn vijand waren. Bahkan ketika kita adalah musuhnya. Bahkan ketika kita masih menjadi Zelfs musuh. toen wij zijn vijand waren. Ya, Daud bukan hanya datang untuk mengunjungi Mephiboset David die kwam niet in om Mephibosheth te ontmoeten. atau Nee. cuma makan bersama. Of alleen om een keertje te eten met hem. Nee. Di ayat sebelumnya yang kita baca In de volgende vers dat gaan we lezen. bahwa Daud mengundang Mephiboset untuk datang ke palas, ke istananya. Maar hij nodigde Mephibosheth uit juist naar zijn paleis. Ya, jadi benar-benar bahwa kasih karunia Allah itu sempurna. Dus echt, de genade van God is zo perfect. Tuhan itu mengundang kita datang dalam hidup kita bukan hanya untuk mencukupi kehidupan kita. God die komt God nodigt ons uit niet alleen om ons te ontmoeten. Tetapi dia ingin mengundang kita masuk dalam kerajaannya, masuk dalam famili Tuhan. Maar hij nodigt ons uit om in zijn familie te komen juist, in zijn koninkrijk. Dan dia mengadopsi kita menjadi anak-anaknya. En hij accepteert en adopteert ons als zijn kinderen. Karena itu firman Tuhan dalam Roma berkata bahwa setiap yang percaya kita adalah anak-anak Allah. Omdat- Kristus ya. Omdat juist in het woord van God staat, iedereen die Jezus aanneemt, heeft het recht om zijn kind te zijn. Dan kita menjadi bagian dalam famili Tuhan. En dat betekent dat we echt familie van de Heer kunnen worden. Dan kita bisa makan bersama-sama setiap hari. En dan kunnen we echt elke dag samen met de familie Bukan eten. hanya ketika Daud besuk Mephiboset. Niet dat David elke keer Mephibosheth bezoekt. Iya, kan kalau besuk kan cuma sekali-sekali makan. Oh ja. Niet alleen maar bezoeken, maar echt elke dag. Tapi kalau kita tinggal di istana, Want als we juist in zijn paleis kalau kita zitten, tinggal bersama Allah dan sebagai Bapa kita,
En als we samen met de Vader leven, kita bisa makan setiap hari. kunnen we gewoon elke dag met hem Kita bisa eten. bersama dia setiap hari. We kunnen samen met hem alles Dan dia delen. memenuhi segala yang kita perlukan. Hij geeft alles wat wij nodig Dan hebben. kita bukan tamu, tetapi menjadi bagian dari keluarga Allah. Wij zijn geen gasten, maar juist familie van hem, van Dan God. itu yang Tuhan inginkan. En dit wil graag God. Supaya kita tidak hidup dalam padang gurun. God wil niet dat wij droog Tetapi kita leven. hidup di dalam kasih karunia Tuhan. Maar God wil juist dat we in zijn liefde leven. Yang penuh dengan berkat-berkat yang sudah Allah sediakan Die buat vol kita. van zijn goedheid en vol van overvloed is. Supaya kita tidak merasa lonely, merasa sendiri atau merasa malu. Zodat wij niet alleen of verlegen of eenzaam voelen. Tetapi kita diberikan identitas sebagai anak Allah. Maar dat we juist identiteit gaan ontdekken. Dat wij Dan zijn kind kita mag tidak zijn. sendiri. Wat? Kita tidak sendiri. En wij zijn dan niet Tapi alleen. kita bagian dari keluarga Allah. Maar wij zijn familie van God geworden. Yaitu dalam kerajaan Allah. En dat in zijn Dan juga koninkrijk. menjadi bagian dari keluarga Allah. En ook een deel van Gods familie. Yaitu kita punya saudara-saudara seiman dalam hidup kita. Ja, en dat is juist onze broeders en zussen in het geloof. Dan kita bersama-sama menjadi bagian dari En keluarga dat we Allah. juist samen de familie van God kunnen worden, Dan zijn. bukankah itu sesuatu yang luar biasa? Is dat niet echt geweldig? Hari ini saya menjelaskan begitu besar kasih karunia Tuhan buat kita. Vandaag heb ik gewoon uitgelegd hoe groot de liefde van God Saya is. nggak tahu apa yang Bapak Ibu alami saat ini. Ik weet niet wat jullie ervaren Tapi vandaag, saya tahu maar wat ik weet. janji Tuhan itu ya dan amin. Het verbond van God is ja en amen. Dia itu Zeker. mengasihi kita. Hij houdt echt van ons. Dia itu sangat dia mencari kita walaupun kita tidak mencari. Hij zoekt ons terwijl we hem niet zoeken. Dan kasih karunia itu mengampuni kita walaupun kita tidak layak untuk diampuni. En Gods genade vergeeft juist ons terwijl we het niet verdiend hebben. Dia mengasihi kita walaupun kita tidak layak. Hij houdt juist van ons terwijl we niet waard zijn. Dan dia juga menyediakan segala sesuatu yang kita perlukan walaupun kita tidak bisa membayar En kembali. hij geeft juist zoveel genoeg terwijl we het niet echt terug kunnen betalen. Dan yang luar biasa Tuhan merestorasi hidup kita. En ook dat God onze levens kan herstellen. Yang terakhir yang luar biasa, dia mengadopsi kita. En het laatste punt, hij adopteert ons. Tahu Bapak Ibu, adopsi itu luar biasa. Weet je, adopteren is gewoon echt geweldig. Ya, kalau misalnya contohnya presiden Charles apa ya? Oh ja, Prins Charles. Iya, Prince Charles ya tiba-tiba datang ke sini Bijvoorbeeld Prins Charles terus komt plotseling bilang, hier. Siegfried, En hij zegt dan, Siegfried, saya angkat kamu jadi anak. jij zal mijn kind gaan worden. Gimana rasanya Siegfried? Siegfried perlu bingung nggak mau makan apa ya besok? Moet ik dan echt zorgen maken om wat ik ga eten dan morgen? Nee. Karena apa? Karena anak daripada Prince Charles. Omdat ik een kind van Prins Charles ben geworden dan. Iya, terus ya udah dan juga identitas. En ook mijn Iya, zijn jadi identiteit. Ja. jadi apakah Siegfried harus cari-cari makan di jalan gitu ya? Moet Siegfried dan eten gaan zoeken daar? Atau bajunya maksudnya nggak punya baju untuk dipakai? Of bijvoorbeeld dat hij zorgen moet maken dat hij geen kleren heeft. Pasti Siegfried itu punya semua, betul? Ja, en vast zal Siegfried van alles hebben. Dan juga kalau Siegfried misalnya mau kemana, misalnya ke luar negeri, ke Jerman Of misalnya. bijvoorbeeld als ik naar het buitenland wil gaan, naar Tunjukin Duitsland. aja, saya anak Prince Charles. Even alleen maar te laten zien. Ik Pasti jalan. ben een zoon van Nggak perlu Prins lihat, Charles. wah Dat ini zal hem zeker zijn toegang apa geven. namanya tuh pengungsi ya. Hij zal hij zeker toegeven. Hij hoeft niet even al die documenten te laten zien. Nee, Karena hij apa? krijgt gewoon doorgang. Karena toegang. dia anak Prince Charles. Omdat hij de zoon van een prins is. Itu cuman Prince Charles. En dat is alleen maar Prins Charles dan. Hè, Coba nu. kita bayangkan, kita itu anak Tuhan di Maar atas stel je voor dat je segala. dan een kind van God bent. Halleluja. Kalau kita menyadari hal ini, Hoe deze belangrijk punt. saya percaya tidak ada rasa takut yang bisa menguasai kita terus. En door dit punt ben ik gewoon verzekerd dat we geen zorgen hoeven te maken en echt krachtig zijn. Tidak ada rasa khawatir, tidak ada rasa malu. We
We hoeven niet verlegen te zijn of bezorgd te zijn. Mungkin orang tua kita tidak pernah menghargai kita. Misschien hebben onze ouders niet zo ooit gewaardeerd. Mungkin orang-orang yang dekat dengan kita bisa lupa dengan kita. Misschien zijn er mensen die om ons heen ons vergeten. Tapi kalau kita tahu bahwa kita anak Allah. Maar als wij weten dat wij kinderen van God Kalau kita zijn. tahu kita diadopsi oleh Raja di atas segala raja. Als wij weten dat wij gewoon een kind van God geadopteerd zijn door God. Tidak ada yang bisa membuat kita sedih terus. Dus er is geen niks wat ons verdrietig kan Atau maken. merasa sendiri. Of dat ons verdriet kan Karena maken. apa? Allah di atas segala raja bersama dengan kita. Omdat God juist met ons is. Bukan hanya itu saja. Niet alleen dat. Tuhan berikan familie buat kita. En hij geeft ook juist zijn familieleden Semua aan. orang yang percaya kepada Yesus, Iedereen die in Jezus gelooft, dia adalah anak Allah. die zijn kinderen van Dan God. kita punya banyak saudara, betul? En daarom hebben we veel broeders en zusters. Saya tidak pernah merasa sendiri di Jerman ini. Ik voel hier in Duitsland nooit Atau di alleen. Eropa ini. Of in Europa. Karena apa? Saya punya banyak Omdat ik saudara-saudara. heel veel broeders en zusters Kalau heb. saya datang ke Mastir, saya merasa wow, saya punya keluarga yang luar biasa. Als ik naar Maastricht kom, kijk, wat een familie voor mij. Ya, itu adalah berkat daripada Tuhan, betul? Dat is een zegen van de Heer. Jadi kita harus syukuri perjanjian kasih karunia yang Dus we Tuhan moeten berikan. echt dankbaar zijn aan Gods Karena itu genade. mari kita bangkit berdiri. Kom, laten we opstaan. Mari kita syukuri apa yang sudah lakukan Yesus lakukan buat kita. Laten we dankbaar zijn voor wat God al gedaan Saya heeft voor tidak ons. tahu apa yang menjadi pergumulan Bapak Ibu saat ini. Ik weet niet wat jullie meemaken, doorstaan Tapi hebben saya nu. ingin undang untuk kita bisa mengingat apa yang Yesus lakukan buat kita. Maar ik wil jullie gewoon uitnodigen en herinneren. Denk aan wat Jezus gedaan heeft voor Ingat ons. seperti Daud terhadap Mephiboset. Denk aan zoals David juist aan Mephiboset heeft gedaan. Mungkin hidup kita seperti Mephiboset. Misschien is ons leven als Saya Mephiboset. tidak tahu apa yang menjadi pergumulan Bapak Ibu semua. Ik weet niet wat jullie meemaken. Kalau Bapak Ibu merasa sendiri, Misschien voelen jullie wel alleen, eenzaam. merasa tidak ada yang bisa mengerti, menerima saya. Misschien heb je het gevoel dat niemand mij accepteert. Atau banyak pergumulan saat ini. Misschien andere problemen. Hari ini Allah mengulurkan kasih karunia kepada Bapak Ibu semua. Maar vandaag wil je juist Gods genade gaan Dia geven. mengundang Bapak Ibu untuk duduk bersama dengan dia. Vandaag wil God juist jullie uitnodigen om samen te Untuk zitten. bersekutu dan berfellowship dengan dia. Om gewoon samen met hem te zitten. Dia ingin berikan kasih karunia-Nya. Hij wil graag die liefde geven. Anugerahnya buat Bapak Ibu semua. De genade van de Vader. Kalau Bapak Ibu berkata, Tuhan, Als jullie roepen, oh ini saya Heer, Tuhan. hier ben ik. Saya mengalami kekeringan. Ik ervaar Saya van... mengalami Tuhan Yesus banyak tantangan. Ik ervaar heel veel niet fijne dingen, Saya eenzaam, ingin slechte Tuhan dingen. menerima kasih karunia-Mu hari ini. Ik verlang naar uw genade. Saya ingin duduk bersama dengan Engkau Tuhan. Ik wil graag met u zitten. Als je Kau dat bisa doet, angkat tanganmu. dan kun je Kau hand bisa op, berkata, Tuhan, dan kun je hand omhoog doen. ini saya Tuhan. Hier ben ik, Heer. Hidup saya kering saat ini. Mijn leven is zo Saya droog. banyak ketakutan Tuhan. Ik heb zoveel angst. Saya banyak pergumulan Tuhan. Ik heb zoveel verdrietige dingen. Hari ini saya tahu En vandaag, bahwa Engkau Allah di atas segala Allah. nou weet ik dat u de God boven Yang alles ingin bent. memenuhi semua kebutuhan saya, En Bapak. dat u alles geeft wat ik nodig zou Yes, hebben. Lord, ada lagi. Ja, Angkat Heer. tanganmu tinggi-tinggi. Als een hand Kira omhoog toko zet. toko pokorolo sakarala. Yes, Lord. Kira takarala takarala toko pokorolo sakarala. Ya, Heer. Holy Spirit, kira takarala takarala. Yes, Lord. Ya, Heer. Kami mengundang Kau Roh Kudus. Ja, Heer, we nodigen u uit. Kami mengundang Kau Tuhan We nodigen u uit, Heer. untuk menghampiri setiap saudara-saudaraku Tuhan. Om hier bij deze familie te zijn. Mari kita nyanyi bersama-sama. I give my life away. Laten we samen dit zingen. Sambil kita nyanyikan ini, berikan hatimu, angkat hatimu kepada Allah. Als we dit zingen, bereid je hart voor wat je nodig Dan hebt. bij kemudian hem. saya akan berdoa buat Bapak Ibu yang mengangkat tangan. Dan laten we dan bidden. Kira batu kurul sekere. myself away. So you I give myself away so you can use me. I give myself away. I give myself away. I give myself away so you can use me.
give myself to you. My life is not my own. To you I belong. I give myself to you. My life is not my own. To you I belong. I give myself to you. I give myself away. Give myself away. I give myself away so you can use me. I give myself away. I give myself away. I give myself away so you can use me. I give myself away. Give myself away. I give myself away so you can use me. Yes, Lord. Ja, Heer, Ini doa kami, Tuhan. dit is ons gebed. Tuhan, aku berdoa, Bapa. Heer, we bidden u Bagi saudara-saudaraku, Tuhan, voor de familie, Heer. yang saat ini mengalami kekeringan, Voor mensen die nog zich yang droog butuh kasih voelen, karunia-Mu, Bapa. die uw Yang genade sedang nodig dalam hebben. pergumulan, Bapa. Yang sedang dalam pergumulan. Die 7 problemen hebben. Tuhan, kami berdoa saat ini. Heer, we bidden u. Kami serahkan ke dalam tangan-Mu, We Bapa. geven het in uw handen neer. Kami berdoa supaya kuasa Allah turun, We bidden dat de kracht van de Heer mag dalen. memperbarui Tuhan, Dat het mag helpen. memberikan Tuhan satu kekuatan yang baru. Dat de kracht mag geven aan de Dalam nama Yesus in de Tuhan. naam van Jezus. Hirabatoko pokorolo tokorolo. Hirabatakarala soko pokorolo. Yes, Lord. Dalam nama Yesus. Ja, Heer, in de naam van Hirabatoko Jezus. po- Dalam nama Yesus. Tuhan, aku berdoa. Ja, Heer. Halleluja. Give myself away so you Can use me. I give myself away. give myself away. Ik geef myself away so you can use me. I give myself away. Give myself away. I give myself away so you can use me. I give myself away. Yes, Lord. Terima Ja, kasih. Heer, dank u, Heer. Terima kasih Tuhan. Give myself Dank u, Heer. So you can use me. Terima kasih Bapak. Dank u, Vader. Kami percayakan kepada Engkau. We vertrouwen u dit, Kami Tuhan. terima kasih karunia-Mu. Wij nemen uw Perjanjian liefde yang aan. tidak pernah Engkau ingkari. Wij nemen het verbond van u aan. Segala kemuliaan buat Engkau Tuhan. Alle heerlijkheid is voor u. Terima kasih Bapak. Dank u, Vader. Terima kasih Tuhan. Dank u, Vader. Terima kasih Tuhan. Dank u, Heer. Haleluya Yesus. Halleluja, Jezus. Use me. Irabasa. Dalam nama Yesus In Tuhan. de naam van Jezus. Kami berdoa dan mengucap syukur. Bidden wij en zijn we dankbaar. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Silakan duduk. Untuk Bapak Ibu yang ingin didoakan secara pribadi, Voor mensen die misschien een persoonlijk gebed nodig supaya hebben. orang lain tidak tunggu terlalu lama. Zodat de andere mensen niet te lang hoeven te Nanti wachten. sesudah tutup Bapak Ibu bisa datang. Dus na deze Bisa dienst maju kun je ke gewoon depan. naar voren komen. En Kami dari kami bersedia memberikan waktu untuk berdoa buat Bapak Ibu semua. dan zijn we gewoon bereid om tijd te geven om samen te Atau bidden met mungkin ada jullie. yang sakit atau perlu berdoa. Iemand die ziek is misschien of iemand gebed nodig heeft. Kita adalah keluarga. Wij zijn hier in de Karena itu familie. kami menyediakan diri untuk
melayani dan juga untuk berdoa buat Bapak Ibu semua. En daarom zijn we ook gewoon bereid om te bidden voor jullie. Saya mau tutup dulu prediki saya supaya supaya selesai dengan tepat ya. Ik wil gewoon even dit gedeelte afsluiten. Zodat Bapak we Ibu bisa duduk semua. Vader, even. Dames en heren, jullie kunnen zitten. Jullie kunnen gaan zitten. Er komen wat mededelingen. Voordat ik begin met de mededelingen, wil ik even vragen wie is hier voor het eerst in deze gemeente, kerk gekomen? Of een vinger wil opsteken? Is niemand voor het eerst? Ik zie 2 mensen. Ik zie daarachter ook. Ja. Ik heb net kennis gemaakt, meneer Assan en mevrouw. Ja. Of ja, niet zijn vrouw is. En kennis van hem. Goed, ik hoop dat dit ook een jullie huis worden. Ja, dat jullie hier mogen komen, vaker mogen zien. Dank u wel. De mededeling voor volgende week is... volgende week is geen dienst. We hebben 3 juli een celgroep en daarna de bidstond. Dus ook geen bijbelstudie voor volgende week. Verder... Dus een encounter, dat is op 12 en 13 augustus. En dan de kosten zijn €20. En wij zijn nu bezig voor degenen die meedoen om met de pre-encounter studie te geven. Verder, 14 augustus is een waterdoop. En wij graag inschrijven bij Davy. Zuster Davy. Ja, hoop dat het een gezegende dag zal worden. En dan verder, jarig geweest is op 15 juni zuster Ernie. Gefeliciteerd. En niet vergeten, maar morgen is Joop van Margo jarig. En vandaag zal hij ons trakteren op, wat is dat, nog geen diner, maar ja, eten. Goed, dat was dan de mededeling. Ja, en dan zou ik zeggen, God zegen voor jullie voor deze week. En dan wil ik nu een gebed doen voor de offer. Vader in de hemel, ik dank u, Vader, voor deze mensen die hier allemaal gekomen zijn. Die onze kerk, onze gemeente willen opbouwen, Vader. Hoe dan ook. Zegen hun, Vader, met alles wat ze gedaan hebben voor ons. Met alle offering wat ze gedaan zullen doen. Dat het gedaan wordt met een vreugde in het hart, Vader. Ja, Vader, want u kan met die kleine dingen die wij alleen kunnen geven, hele grote dingen doen, Vader. En daar zijn we u dankbaar voor. Dank u wel, Vader, in de naam van Jezus. Amen. Vader, alsjes om de offers bij elkaar te halen. Mijn hart is vol
is uw naam, God van de eeuwigheid. Mari kita angkat tangan kita. Laten we opstaan en onze handen Kita opheffen naar de menerima Heer. berkat yang Tuhan Allah sediakan buat Dat we de kita. zegen van God mogen ontvangen. Jemaat Tuhan yang dikasihi, De gemeente van... terimalah berkat daripada Allah Bapa yang Maha Tinggi. ontvang de liefde van God en de zegen Berkat van God. yang membuat apa yang kau lakukan itu berhasil. Ontvang de zegen van God wat jullie nodig hebben. Heer. Segala kemanapun kau pergi, Waar je kasih heen gaat. karunia-Nya menyertai engkau. Waar je heen gaat mag de genade meegaan. Dan kasih karunia-Nya menyediakan dan mencukupi apa yang kau perlukan. En mag zijn liefde gewoon jullie in voorzien in alles. Dan kemanapun kau pergi, En waar jullie ook heen gaan, siapapun yang kau temui wie jullie ontmoeten ook, akan diberkati. die ook gezegend mag zijn. Karena Allah yang Maha Tinggi menyertaimu. Omdat God je van je houdt. Karena itu Bapak dan Ibu, En pulanglah dengan kasih dan damai sejahtera Allah yang Maha Tinggi. En daarom, ja, God die vrede geeft aan jullie. Dalam nama In Yesus. de naam van Jezus. Kami bersyukur juga buat makanan yang tersedia. We zijn ook dankbaar voor het eten wat u Kuduskan bereidt heeft. menjadi kekuatan buat kami. Heilig het eten Berkati fellowship kami. en zegen het samen zijn. Berkati yang sudah menyediakan makanannya. En zegen degene die het gemaakt Khususnya voorbereid juga yang hebben. berulang tahun Tuhan. En voor de verjaardag van... Terima kasih Bapa. Dank u Vader. Dalam nama Yesus. In de naam van Jezus Kami berdoa. bidden wij. Amin. Amen. Tuhan berkati. God zegen.